Ɛ duŋ kööri ca la dhɔran te na ko̱o̱r. La pan ku la min war kä kɔn. Thilɛ rɔ dhɔl ci ni pɛl ɛn täämɛ kä duŋ Burbiey. Kan ni lar. Juɔcni nɛ kɔn jɔk kiɛ ca juɔcni kɛ. Ca luɔt ŋäc. Ɛ one thing ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛ bi malumat bikɛ bin. Banɛ kɛ liŋ. Again. Again. Bi min bi tuɔɔk thi̱n yɔ kä nɛy ti kɔn tin görkɛ puɔ̱ni bi kɛn a lar banɛ liŋ. Mi cɛ juɔcni kɔn jɔk kiɛ ca juɔcni jɛ kä bɛ ku gɔaa. Kɛ dup kɔn diaal tin jäl ca kɛ gäk wec mi cɔal i̱ Burbiey. Thilɛ ta̱a̱, thilɛ ja̱l ciökni baaŋ, thilɛ wat mi di guil. Cɛ gäk. Ɛ jɛn mɔ ɛn bi ji̱ niɔ̱ɔ̱thni bi kɛn kɛ nööŋni walɛ. Kɔla lar jɛ nɔmɔ dɔ̱a̱ŋ ni jɛ kɛ ko̱r mi ciɛ guic pan. Ala wee ca riɛt i̱ cuŋ rɛy ka̱ni. Ka̱k ni ka̱n pur ca riɛt i̱ cuŋ ɛ mucak. Ɛ jɛn ɛ gua̱a̱c cɛ guuth thi̱n ɛ tämɛ ɛn ɛ ba nöŋ kɔn ji̱ ruacni. Mɛ rɛwdɛ mɛ dɔ̱diɛn. Te kɔn kɛ nɛy ti ci ro̱o̱diɛn nyɔk ɛ pen yiër. Ta̱a̱ ram ciël ɛ yɔ̱r kɛn kɛ Mekal. Sorry. Cä ku la̱r ɛ ɣöö bä ben kä ji̱. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn tëë nɛy rɔ̱diɛn nyɔk ɛ pen yiër kä Libya, rɛy border. Tëë ram kɛl mi tekɛ bo̱o̱t bɛc bɛc mi kui̱ lɛ cam ma kanɛ kiɛ tëë wi̱c pa̱a̱m mi ci wä pen thi̱n mi ci bo̱o̱t yɛk. I don't know. Dhɔl tɔ̱, ci kɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ ram ɛmɛ mɛ ca nuŋ dee wecɛ mi te buɔt ɛ go̱o̱r ɣöö dee luäk. Go̱o̱r ɛ wäl mi dee tuɔmɛ. Kä go̱o̱r ɛ kuän mi dee cam. Ci kɛn yɔ̱t kä wee run ca latdä. Kuay la pa̱a̱th kä yɛ ci ji̱n, Queen Woro yɛn ɛ Mɛrɛ Nyakol. Kɛ thar jial yɛ lar ni yɛn ɛmɛ kɛ kɛn yɛn nyit i̱ thar jial yɛ kɛ dämandan ni Jɔ̱ɔ̱n Kɔ̱ŋ. Bi yɛn ɛmɛ bi yɛn ɛ pa̱a̱th kɛnɛ kɔn ɛ wa bec buɔɔtkɛ, but min bec ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ lar ɛ go̱o̱r ni buɔt. Ɛn mi naan kal ɛ go̱o̱r bä ruac rɔm thi̱n ɛlɔ̱ŋ ci kɛn lar ɛ ɣöö ram kɛl mi dho̱o̱l nɛɛni da̱a̱r ɛ ɣöö ti kä gat bal kä Nyirol. Tëkɛ tëë thi̱n. Ɛ lar nɛɛni kɛ ji̱ cieŋ. Nɛy da̱a̱r ɛ ɣöö cikɛ ria̱r yiër puɔ̱nydɛ cɛ ken gɛr mɔ. Nɛy da̱a̱r rɛw kɛ dholi Jizira, dholi Fangak. Ya, ci gat da̱ŋ rɛw tiani ci ken, ci gat kɛl mi ci lɛ mɛmɛth. Luni wee ci diŋ. Ken bi rar. Ɛnɔ, kɛ jɛn gat mɛ ca moc kɛ buɔɔdɛ. So, ɛ jɛ ruac ca kuën wee run kɛn. Kɛn cuc kɛ. Kä cuc bec ni duŋ ram mɛ ca moc kɛ buɔ̱tdɛ mɛ ca nööŋɛ. Ɛn nɛy ti ci ken bä gua̱a̱l lieth bä. Ci jɛ ben käm ni kɛ la wee cɛ kɛ yɛn. Tin ci wä luny jɔk ɛ tëk kä bööt. Ci kɛn wä wee nɔmɔ ɛn ba guic, ba ku guic kɛ jɛ. Bɛ na la̱r min la luɔtdɛ. So, ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn pɛth agenda mi nhiam mi di lar. Ci ji̱n Queen Wiro bi liŋ. Kä ba liŋ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Kɔ̱ŋ, but bä yɛ jäkä thurɛ min ci kɛn jäkä ŋä. La kɛn group kɛn nɛy te gua̱a̱ kä wi̱c kɛl. Ci kɛn ciötkiɛn gɔ̱r ca jak la warɛga ba jäkä yɛ. Ci kɛn ram min tekɛ buɔt ɛn ku kɛn lɛ go̱r dee tuɔm. Ci kɛn ɛ jak bä. Bäkɛ jäkä yɛ yɔ, bäkɛ jäkä kä ji̱ bikɛ lɔ wä jäkä Nyakol, kɛ wä Nyakol ŋa̱c ni Facebook dɛ mi wal, kä Facebook dɛ mi niw mɛ. Ya. Ji̱n Nyiböth bäkɛ jäkä ji̱ kä bäkɛ jäkä Jɔ̱ɔ̱n Kɔ̱ŋ. Kɛl. Ɛ jɛn in da̱a̱r rɛw dee nɔmɔ mi dee nyɔk mi dee mathin. Wur mi cɔal i̱ Ki̱ny ɛ Jeny. Cɛ mi la lat kɛ kä Facebook. Cɛ tho̱ŋ kɛ lat. Ɛn yɛ walɛ kɔn ji̱ IO thil ram dee lɛ bi raar. Duuni ɣöö mi tëëkɛ ti lat kɛ cakɛ dee päl. Ci Ki̱ny ɛ Jeny luni ɣöö cɛ la̱th gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi lar ɛ ci kiɛ li̱w. Thil ram mi lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci Akɔl Ko̱o̱k li̱w. Thil ram mi lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci wur la cɔl i̱ Bol. Ci li̱w. Thil ram lar ɣöö ci Thol Bo̱o̱c ci li̱w. Kɔn diaal ci Riɛk Macar li̱w ëë ba näk irun ba bar. Ëë ba näk ëë ba kum. Ëë ba yiɛn for death ëë thil nɛmɛnɛ. Jɛn kɛl jɛn kɛn kɔn lat kɔn. Wut jiäŋä cɛ lar ɣöö wut Nuäärä. Lenyɛ gui̱i̱ jiök li jiök gui̱i̱ raar jiök gui̱i̱ baŋ gui̱i̱ thok. Kä wut Nuäärä mi ciɛ jiäk rɔalɛ rɔal ni duundɛ tëë duundɛ mi go̱o̱ri ɣöö yɛrɛ. Jɛ la wa rɔal thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bɛ duundɛ min bɛ jek mi go̱o̱ri ɣöö bɛ yɛr kä tëë dee ram dɔ̱diɛn. Jɛn gua̱a̱ la rɔal thi̱n. Ruac mɔ mëë liɛŋä jɛ ci mär kä cikɛ pɛl. Kɛ ɣöö ciɛ mi lat kɛ ni jɛ la ca̱a̱di. Ciɛ min ca wä tëëkɛ cal ti la lat kɛ no nyuɔn ba̱ny lat jɛ gidam na nath nhiamda kɔn diaal. Ɛ jɛn wäädɛ yuuth ɣöö bɛ na cɔl ɛ ciɛ nyi ŋɔk. Ciɛ yuuth guamɔ ciɛ nyi ŋɔk. Ɛ jɛn wut Nuäärä mi ciɛ nɛn ɛ ralɛ. Ciɛ wä dɔ̱ŋ tëë mi ralɛ yɛ gölä tëë duunä mi yɛrɛ mi go̱o̱ri ɣöö yɛrɛ. Tin ku kɔn ri̱t kiɛn ku kɔn la dui̱r. Ken ti̱ti̱ kɛ ti ca lat. Ɛ wut jäŋä. Cɛ kɛ ba̱ny kɔn. Ɛ walɛ mi ci duɔl luaak bä bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ jɛn ɛ ci ja̱ŋ lat. Kɛ kɔn te kɔn kɛ violent te kɔn kɛ nyir kɔn kɛ rɔɔdan. Mi cɛ jek ɛ walɛ ci Nyaboth Col bɛ nhɔk ɛ wee cɛ jek ɛ mi Nyaboth ɛ nhɔk mi cɛ jek bä lar inɔ ciɛ dee jek Nyaboth Col inɔ kä kɔn diaal. Ɛ wut ɛ ciek ɛ ciek ɛ wut. Dee wecdan dee kul gɔaa di ja̱a̱ŋ mi lɛ kɛn a lar ɛ kɔn kɔɔc ɔ yɛn leny kɔn ɛ kɛ ŋɛny. Ja̱ŋ cɛ dual lɛ jɛ wa tiam ɣöö ko̱n Nuäärä. Thilɛ ɣöö cɛ niɛn thi̱n thilɛ ɣöö cɛ buth thi̱n. Ɛ jɛn lɛ ja̱ŋ wa däk ɔ kɛ ɣöö ja̱ŋ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ko̱r jɛ lap. Mi niɛn ko̱r thiaŋ walɛ ɛn cäŋ da̱a̱r cɛ dee lo̱. Ba mec diaal yäk bi naar bar kiɛ bikɛ rɔ thök ba wä näk ba ŋuɔ̱t ci ŋuɔ̱t thik ci kɛn wuɔr ci kɛn bi lo̱ŋ. So min dee lar yɛ. Gaat Nuäärä. Nɛmɛ gaat ɛ kɔn nɛy ti ciɛ lar ci nɛy lo̱k ci nɛy päl. Kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ kɔn bi cam ala tɔɔy. Cɛ kɔn bi cam ala kuën. Cɛ kɔn bi rueth ala cak ti kɔn pikɛ rɔɔdɛ kɛ guɔmɔ. No. Ci bi tuɔɔk. Bi gɔaa ni rueth cakiɛn kɔn cäŋ mi lɛl kɛ maar. Kɛ nyuuth kɛn ɣöö lɛ ja̱a̱ŋ lɛ kɛn ɛ cuay kä mi ŋa̱c jɛ lɛ kɛn ɛ cuay. Tëë diaal i̱ kɛn kɛ cam kɛ SPLA ca ŋa̱c cuay kɛn kɛ ɣöö lɛ kɛn ɛ go̱o̱r gua̱a̱m cuay kɛ thi̱n kɛ cuath jɛ lam ni mi naan. Yɔɔ run bi liɛl yɛn ŋu rɛt kɛn diaal bi li̱w. So ɛn mi dee lar yɛ. Yɛn gaat in lat ɣöö bi Riɛk Macar bɛ li̱w. Kɛ yɛn gaat Nuɛɛrɛ. Yɛn gaat in kɔn tin lɛ ciarä jek i̱ kɛ yɛn parable ci rɛl ci ti̱mɛ. Kɔn ŋäcni ɣöö la raan ɛ kueth kɛ kɛ parable. Kä ŋäcni ɣöö jɛn di thuɔ̱k dee riɛl la na. But mi ji̱n ciek mi butiak mi ca wä la jɔk wi̱c bi luaŋ lɔ bur thɔŋ mi ci luny jɔk bi nyin Nuäärä bikɛ bɛ lat. Get away. Nuääri jiäkä kɛ bi dap kɛ bi for you. Cäŋ ni puɔ̱ny muɔɔr ka̱n ni dap. Mëë lät kɛn nyin kɛ lät kä ji̱n. Ji̱n la ka lar. Nuääri kɔn cak ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ ɛ muɔɔr. Kɔ puɔ̱ny guur kuay päl puɔ̱ny muɔɔr. Dɔ̱ŋ cäŋ ɛ man kiɛ man dɔ̱ŋ nɛ dɔ̱ŋ ka̱n ni cak. Cikɛ nyieny ɛ liŋli̱th. Cikɛ nyieny ɛ jur diaal tin te rɛy dɔaar. Cikɛ nyieny kɛ jalap, cikɛ nyieny kɛ anything. Ci kɛn la̱t. Cikɛ buath buɔ̱m buɔ̱m rut. Cikɛ nyɔc. Ti ciɛ nyɔc ɛmɛ mɛ ci ben kä kɔn ɛ ci kɛn rut ti tekɛ ciöt. Thilɛ mi dhal Nuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi di bɛ la̱t ɛ walɛ. Bikɛ ben jiö la̱t in dee la̱t ɛ jɛnɛ. Mi ɛ gɔ̱a̱r kɛn gaat in ca dap kɛɛl kɛ ji̱ ci gaatkiɛn gɔ̱a̱r kɛ ji̱ kɛɛl cikɛ leny. Thilɛ mi bi leny kɛ ŋot kɛ tekɛ ni ruec wecdiɛn ëë ruac kɛnɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath. Tekɛ kɛ Kuoth mi cɔɔl kɛn ɛ bakä ɣɔaa ba na̱k yaŋ. Bi gaat bi pua̱nykiɛn puɔl bi juey ci bi rɛy wec ba lak kɛ pi̱i̱w bɛ jiɛɛn. Bi na tëk. Ɛ jɛn Kuothdiɛn ŋot ɛ ken ji̱i̱th ɛ ken ni ben. Mi yɔal ɛ Kuoth Nhial na̱kɛ ni yaŋ ba cɔl kiɛ ba kɔaŋ ba la̱t ba moc piny. Ba juac i̱ cɔal i̱ kuɔl in te dɔw naan ba ŋot mi cɛ rɔ tar ni ci dhɔran cɛ gɔaa. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti lat kɛ Nuääri bi puɔr yi̱w. Thilɛ mi ŋäc ji̱ mi di Nuääri kueth kɛ jɛ. Thilɛ mi ŋäc ji̱ mi di Nuääri leny kɛ jɛ. Thilɛ mi ci lat mi ba i̱ kul jiök inɔmɔ ci bi lat. Riek Machar cɛ duɔl lat. Cɛ jiɛn duel gɔ̱rä cɛ ben kä kumɛ ɛ commander kɛ SPLM. Riek Machar cɛ correction cɛ lat cɛ Gɛrɛŋ jiö ci kɔn ben dɔɔr a bi 1 million li̱w kɛ ɣöö banɛ loc kä jalap ala union banɛ jalap wä ruac. No. Cɛ lat. Riek Machar ɛ jɛn i̱ canɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱k kɛɛl kɛ mi cɔal i̱ union. Ɛ duran ca mac. Mi ji̱n ŋɔl ba i̱ luäk kumɛ. Mi ji̱n cɔr ba i̱ luäk kumɛ. Mi ci dɔŋ ba i̱ luäk kumɛ. Ba i̱ moc gua̱ny nyuurä ba i̱ kam kuändu bi mi̱th. Ci Riek Machar kɛ la̱t ji̱n cikɛ la̱t. No. Puɔ̱ny kua̱rni diɛ wä cam dhɔru kɛ path wä la raan ciɛ la̱t. No. Duni wä thilɛ. Please. Cu rɔɔdu yorɛ cuɛɛni ti lel leth. Ti ca la̱t ɛ ji̱kiɛn. I̱ bi rɛ ban yɔr thi̱n. I̱ ŋäc i̱ ŋɔak. I̱ leny ina. You are ugly talk. Kɛ ji̱n ugly body. Ɛ ji̱n ugly talk kɛ ji̱n ugly body. Ti̱ti̱ jekä kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɛ cak, ca kɛ la̱t, ca gua̱r cak, ca duel wal cak, ca ram ba ŋi̱eeny bi na tui̱t bi raan rɛt bi wäŋ ran yɔt ca kɛ la̱t. Not you. Lip min bi la̱t. Scientific in ci thuɔk ji̱ in bi wä luäk na. Bi na wä rɛt kɛ jɛ, bi wäk na bi yɔt kɛ jɛ, bi cɔɔr ram ca tul bi fix it kɛ jɛ, bi ŋu bi lɛl kɛ jɛ. Lipɛ cieŋ ci bi raar kɛ jɛ ba i̱ kulɛ jiö ca lo̱k. Kä mi ca jiö ca nhɔk bi ɛ nyuɔ̱th na la̱t in la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu ram mi ci nyin kɛ luäŋ kɛ lätni cu wä kɛ jɛ kä ɣöö bi ɛ correct. Inɛ mɛ ba la̱t. Dhɔl ar ji̱n puɔ̱nydu cäŋ jiök in a yäŋ wa̱a̱ te mi jiök ji̱ ciööt ɛmɛ kɛn ma tëë mi diɛw thi̱n tëë rac cam mi te thi̱n ɛn ëë. Kɛ ɣöö la bɛc ɛn tɛmɛ cän cääni jɛ la bɛc jɛ. Rac cam ɔ dɔ̱ŋ ka̱n ɛ ka̱m raar mi ci jiök ɛn tɛmɛ go̱o̱rɛ biɛ rɛɛ dee riɛ rɛɛ. Dee riɛ lar nɔ a wen ji̱n duel wal kä cɔɔl rɔ doctor. Dhɔl ar ji̱n. Dhal ni li̱eŋ lɔcdan. Kɛ ɣöö lɔcdan dee rieth ɛmɛ di ro̱dɛ ɣɔ̱ɔ̱k kiɛ ro̱dɛ määk kiɛ tëë riɛm mi riŋ thi̱n lɔ̱ŋ. Dhal ni ji̱. Kä bi rɔ cɔl i̱ doctor i̱ dhɔl ar ji̱n kä biɛ wä la Riek Machar i̱ ba näk. Riek Machar ŋuɔ̱ŋ ŋuɔ̱ŋ yɛ kä näk dɔ mi lat yɛn kɛ jɛ jiök yɛn i̱ ja̱a̱ŋ nak kɛ jɛ. Kɛ ɛ ruac mɛ min guic i̱ ciek kɛ jɛ. Jiök yɛn i̱ ja̱a̱ŋ cuarɛ päl nak kɛ jɛ. Kɔn go̱o̱r nɛy kuäär thilɛ gua̱c jek nɛy kuäär mi tëkɛ nak kɛ jɛ nɛy ci nɛy go̱r. Taban in there. Taban tëë kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ ram mi ku ja̱a̱ŋ jak ɛ ɣöö Riek Machar i̱ tëënɛ. Yɛn kɛ yɛn ɛ Taban. We know anything. Tin lat kɔn ɛ ŋäc kɔn rɔ. Yɛn cuarɛ wä jiök ni ja̱a̱ŋ jiök ni Taban. Taban ɛ jɛn bi ja̱a̱ŋ wä luäŋ kɛ wugɔ kä wä ba Riek Machar näk kɛ kɛn. Ka yɛn cɛ guic ɣɔc ɣöö ɛn gɔ̱a̱r in lat yɛn ɛ min jäl yɛn jɛ raar kɛ yɛn dägator, cikɛ yɛn dägator. Ayɔn, you are stupid people. You are stupid people. Kɛ yɛn te yɛn kɛ sign mi ca nyuɔth yɛ. Taban Dɛŋ ɛ jɛ ram mi go̱o̱r ɣöö ben Riɛk Macar dee näk. Ɛ walɛ mi kui̱ yɛn a go̱o̱r pi̱c Riɛk cɛ lɛ ben raar kuäär cɛ yɛ pen cɛ Taban pen kuäär lɛl yɛ ben pen kuäär yɛn gat in tiani. Kua diëël kɛ Taban. Taban bɛ wä diëël kɛ cueer kɔn kakɛ nath Gatruoth Ŋa̱cni, nath Gatruoth Gatkuɔthni, nath Kok Ruɛɛni, nath Duɔth Guɛni, nath Lo̱l Nyɛkiɛɛri, nath wut ɛmɛ la cɔl i̱ Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ Cokni. Kɛn gat i̱ diaal kɔn bä kä kulɛ wä jek. Nath Bol Kɔk Maluali, nath Riɛk Ga̱a̱c Kokni, bɛ kɛ kulɛ wä jek, bi Taban kɛ wä nööŋ. Bikɛ rɔ ben mat kɛ Taban. Bikɛ wä la jiɛn kɛ bikɛ wä ɔ peth Kiɛɛr kɛnɛ Bol Mel. Nɛmɛ a ca lɛl, cuarɛ käm Riɛk Macar, cuarɛ käm ciemɔ ca tok, te nakɛ 20 years kɛ mal, mi ca accept ɛ Taban. Ji̱n dhɔalar ji̱n di̱i̱m ɛ wä kut Kiɛɛr naan ɛ bi wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ diɛ lar ɛ göör nɛmɛ puɔth i̱ ci nɛmɛ göör jɛ bä kɛn. Kään ɛ bä Riɛk Macar bä näk. No. Ka lam ni thuɔ̱k lam ni ja lam ni gat. But ɛn ci lɔcdä kulɛ tɛth thilɛ gua̱a̱p bä wä thi̱n lɔ̱ŋ. Kiɛ nyɛ jeny mi ruacɛ. Cɛ ruac kɛ lɛɛr kɛ ɣöö ɛ lɛr ɛ raan lɛt. No, ciɛ jɛ ruac jɛ. Gaakɛ ni yɛ kɛ ɣöö näk Riɛk Macar kuɛɛth ɛ kɔn diaal. Ɛ ji̱ raan Bentiu, ɛ ji̱ raan Culuk, ɛ ji̱ raan Pangak, ɛ ji̱ raan ŋu. Kä do̱r mi cal i̱ Nuäär, ɛ ji̱n ŋu, ɛ ji̱n Ji̱ka̱ny Dɔaar, ɛ ji̱n Ji̱ka̱ny Rɛciŋ, ɛ ji̱n Nyuɔ̱ŋ, ɛ ji̱n Ja̱ŋ ci wä rɛy ja̱a̱n ɛmɔ. Kɔn diaal kuɛɛth ɛ kɔn. Ɛŋu la nak kɛ ni kuäär kɔn ɛmɔ ya kuäär ja̱a̱n ni näk ɔ? Why? That's why ji̱n ɣöö yɛn ci yɛn jäl kɛ thok kɛl, jɛ ram ɛ thokdɛ. Muɔc yik ɛ yio̱wnɛ. Guiyɛ Lo̱l Nyɛkiɛɛr mëëdan. A wa kuany ni gat rial nhial mi dhol dhɔaariɛn bɔ. Gat mɔ jɛ ram ɛ wa kuany kɛ. Cu Gat Macar wä kä ram in ci kɔn bin ŋɛ nhiam ɛn a kua kamɛ kɛ nɛy kɛ kɛl. Kɛn cieny ja̱a̱n in kɛl. After that, mëë ci gat ɛmɛ rɔw wi̱i̱n ɛ Lo̱l thia̱a̱cdɛ yɛ pay tuk mëë rɔw wi̱i̱n inɛnɛ kä New York. Ci gat ɛŋuɔ ka̱n ni yio̱w ti 7,000. Ca kamɛ. Cuɛ nɛy kɔ̱kiɛn kul wä jur. Bi lak America. Kɛn luɔc Europe ti kɔn kɛ gaat Mexican ni ti kɔn Hispanic people. Kua Riɛk Macar wä ca liŋ gua̱a̱r duɔlä mi wëë ruac thi̱n kä Missouri. Thi̱n inɛ ci ni wä kɔn ci kɔn i̱ ti jiɛk ci kɔn i̱ ti com. Lo̱k kɔn duundan kɔn a go̱r bi kɔn wä te ram mi dɔ̱diɛn. Nhɔk kɔn wä ba ji̱ jur kɛ ɣöö bi nyi dhɔaarun bikɛ wä yɛ. Gaat ɛmɛ gat dee yɛn a ba yɛ dee yɛn la lan ɣöö ɛn doctor. Doctor mi thi dhɔr mi juɔc kɛ ji̱ dhɔaarɛ juɔc kɛ kɛ ri̱i̱c nhial kɛ nhial. Kɛ gas bomb. Kɛ piny kɛ däbabä ni kɛ muca. Tɔt gaat dɔɔr kä te gaat rɛy yiëër. Kɛ thiɛɛkni cam thɔɔlkɛ. Kä lar yɛn ɛ wut jäŋä gɔaa. Min kulɛ go̱o̱r go̱o̱r ni ŋu. Ci go̱o̱r all Junub Sudan tuuk yɛn kä your family. Kä muɔɔr kɛn guur kɛ dämuɔɔr kɛn nyimuɔɔr. Bi kulɛ wä rɛy wecdun. Bi kulɛ wä kä gathɛmɛ. Bi kulɛ wä bi raar bi rɔ ben nyuɔth i̱ ɣän ta̱ny thi̱th. Ci wä kä city dun. Kä village dun. Bi ji̱ village dun bi kɛn kulɛ wä nyɔk käp. Ba ji̱ wä naŋ kä Mediriya. Ciɛ min te Makal. Ciɛ min te Bentiu. Ciɛ min te Rɛn. Ciɛ min te Jubɛ. Ba wä gat ɛmɛn. Ba ku kam ni ji̱ puɔm in thieŋ kɔn i̱ wi̱c ɛmɛ bi ku thieŋ ni yɛ. Lun wä bi la̱t jɛ. Ala wee kɔn diaal nin kɔn kɛ ɣöö lek kɔn ɛ kɛ lek kɔn ɛ kɛ ca Riɛk Macar ca näk. Ca näk gat, ca näk, ca näk. Riek Machar mi ca näk guic yɛ ji̱n bi jiäk kuäär ɔ. Ɛ? Riek Machar ɛ wee ca näk ciɛ ji̱n bi jiäk kuäär ɔ. Ɛ wi̱i̱ jɛn ci lath wi̱i̱du ŋi̱ny ŋi̱i̱c däk ɛ Taban, Taban jani. Kɛ cieŋ ëë ca Riek joc mëë joc jɛ kä Kɔŋɔ. Cuɛ ruac cɛ ji̱ luaak Kuɔth diaal cɛ wut ɛmɔ mi ŋot ɛ tëk kɛ täämɛ kä diɛɛwä jɛ bɛ tëk tëk bec bec. Kɛ guic jɛ yɛ guic Taban ëë thok dɛ käw nɛ ran luaak Kuɔth. Cɛ wi̱cdɛ tɛŋ nɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci Taban na ben jiök ciɛ kuec kɛ Riek Machar. Riek Machar ya jama, you run right now in the way in Buj area. I̱ ci work like me, like Taban Deng. Nɔmɔ dee lar a Gargur mi dap wä yɛ kɛɛl kɛ lɛn. Ma kuet te jäl a täämɛ rɛy päämni i̱ jäl a kɛ jal in ca mi la jäl kɛ Taban Deng ciɛ mɛ cä ben nhiamdun täämɛ. Taban ɛ cuer, Riek ciɛ cuer. Ɛ kɛn ni kuël ɛ da̱a̱ dɔɔp ɛ Riek kɛ ɣöö ci Riek cɛ nyɛ jany kɛn cɛ kuën. Wi̱cdɛ mi naan tieth ni mi ya tiethɛ kɛnɛ lɛckɛ ti kɔn cikɛ lɛckɛ kɛ lɛc kumɛ ti wa la̱th kä kup kä Libya. Ɛ nyaar kɛ ɣöö ca duec ɛ gua̱n nyɛ jany ni kumɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn ɛ cuer ca ka̱m yio̱w wëë kɔmpey lat dee wec. Cɛ gua̱n nyɛ jany wä lo̱k cɛ rɔw moc kɛ raan ɛmɛ nhɔkɛ kuëë wä lo̱k kɔmpey kɛ ram mi̱i̱kɛ kɛ. Cɛ gua̱n nyɛ jany kulɛ pel ɛ jɛn ɛ duackɛ jɛ ɛn cuer ɛnan. Ɛŋa jɛn puɔ̱nydɛ? Dee South Sudan dee rɛ ruac kɛ cuäär. Kɔn min banɛ lat yɛn Nuääri. Cu wur kɔran. Ram mi Nuäär mi ciɛ ji̱ a wä dhal latdɛ. Duɔ̱ɔ̱p Kiɛɛr ɣööŋɛ. Cu ram mi ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ ci nɛy bi wä kɔn a Kiir mi ken nɛy ruac. Cuɛ wä kuɔk i̱ bi̱i̱ ma cɛ kɛn i̱ biɛ ka̱n ɣän i̱ ko̱ cɛ wä kui̱ Kiɛɛr wä go̱o̱rdun kɛ go̱o̱r bi go̱o̱rɛ. Ti kui̱ Kiɛɛr. A ji̱n buɔt ɛ ga̱a̱cdɛ. A ji̱n supporterɛ. Ŋot ɛ ŋɔth ɛ liɛlu. Cɛ i̱ päl. Ti kui̱ Kiɛɛr. Lat i̱ kumɛ Riek Machar jɔɔr. Lat i̱ Nuääri jɔɔr. Ba ji̱ moc kɛ yio̱w bi mac nööŋ. Bi na bi näk kɛ jɛ bi dec nööŋ, bi na bi näk kɛ jɛ bi ri̱c nhial nööŋ, bi na bi näk kɛ jɛ jɛn dee nhɔk mɔ bi Nuääri bikɛ da̱k. Ba jiɛl ŋɔth ɛ Kiir before Nuääri. Liŋä a gɔaa. Ji̱n dɛl ɛmɔ. Ji̱n nyuŋgol ɛmɔ. Ji̱n ki̱l ɛmɔ. Mɛ lip cɔw jɔw wä jɔ. I̱ bi jɛ lar inɛ nɛ gɔaa ni Kiir ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kuendu biɛ kulɛ jek. Ba na kulɛ näk. Biɛ lar ba i̱ jiök i̱ wä näkɛ biɛ wä tok cɛ mëë kɔŋ cor an lɛ i̱ tok cäŋɛ. Ɛ lar jɛ ji̱ Nathɛr i̱ bi yɛn ɛ liŋ. Kaŋ dee liŋ kɛ muthulɛ dee liŋ kɛ biɛr i̱ riöm mi gɔaa mi nyuuth ɛ na ɛ wee ram mi ŋäc ŋuak mi ci kumɛ ruan kɛ run ŋuan. Kä jɛn ŋäc ɛ gɔ̱a̱r ala wä dee na la duɔ̱ɔ̱r mi dee tëk na the politically. Cɛ nɛy ti dap kä jɛ rɛydiɛn kä pi̱i̱th ɛ kɛ kɛɛl cɛ kɛ dee kä cɛ wä dee jɛ kɛ kɛɛl cɛ kɛ dee jiök bi yɛn ɛ liŋ ɛ ji̱thun. Mi ken yɛn ɛ liŋ i̱ bɛ ŋuaŋ ɛ bia liŋ liŋ ŋa̱a̱. Ɛŋa liŋ kɔŋ ɛ kɔŋ mɛ bi li̱w ɛ thil ram bi liŋ. Kä Nathir. Wallahi ba lar thil ram bi liŋ kä Nathir for good. Kä Riek Machar cɛ ruac bi mär päl i̱ kɛ ɣöö ni cɛ pëël kä ɣa̱c ɣöö i̱ ca buɔ̱mdä ca naŋ a Kiir. No. Derɛ mac duec dɔɔr. Cɛ duec kɛ ɣöö bi ɣän a kuäär run bä Jinub Sudan bä li̱i̱t. Kä ciɛ jɛn ɛ näk Kiir na kɛ ɣöö thilɛ Nuäär mi ci rɔɔdɛ jiɛc. I̱ ɛ li̱i̱t, ɛ li̱i̱t, ɛ wut jäŋ ɛ jɛn bi na li̱i̱t ɔ. Ciɛ jɛn dee näk Nuääri, mi jɛn dee näk Nuääri dee jiɛ naŋ ɛ yɔr yɛn bi̱i̱du ci nɛ go̱r. Dee kɔn ku nyieny kɛ jɛ ciɛ mɛ nyieny ɛ kɔnɛ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kɔŋ col täämɛ guic yɛ la wä kumɛ ŋuɔ̱t ɛ bi jaa cɔɔl i̱ kumɛ Jinubin. Ɛ kumɛ Denka. Ɛ Denka government. Kɛ ɣöö Denka government thilɛ bylaw. Tɔ̱ɔ̱cɛ dueel. Mi ci piny ba kä ci nhial ji̱i̱th. Bɛ kɔn wä dɔɔr duel. Bɛ köl kulɛ ri. Wu jiɛn bɛ duel wun ba ceth. Jɛn kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri cɔal ɛ di. Mi kui̱ jɛ ba lar i̱ cɔal ɛ nyɔɔr. Ram mi lac duel. Ɛ jɛ lat dee lät kɛ nɛ lat kɛ kɛ. Cäŋ ci dɛm ni nhial mi cikɛ ben wi̱c kä cikɛ näk ɛ yaŋ bi kɛn wee bikɛ thaal luaak rɛy këëri ti la ɣɔk ɛ piɛk ɛ thi̱n kɛ tɔ̱. Ala wee yaŋ bɛ ben waŋ mi ca kɛ jiök guamɛ cuarɛ thi̱n ni thatdɛ rɛy gɔlä ba lo̱k ba duec ni ji̱. Kɛ ɣöö yɔm mi wä gua̱a̱th thiek ɣɔ̱k ben ba wä piɛk yaŋ cɛ bi tɔ̱ɔ̱c. Bi riöp kɛ waŋ mi wëë tɔ̱ɔ̱c bɛ bol. Dee yɛn lar walɛ gɔaa ni min dee wut jäŋä jɛ. Kuël gɔaa ŋu. Ram la jiök, ram la jiök wa käm raar kɛ talɛ ma duëëlu bi jiök a wa tɔ̱ɔ̱c näk nhialä. Bi tɔ̱ɔ̱c kiɛ cɛ nhɔk bia tɔ̱ɔ̱c kɛɛl bia tɔ̱ɔ̱c. Iruun mi ci piny baak, ci piny baak bɛ lac duëël ɛ ti thi̱n cɛ puɔ̱c ji̱. Dee riɛk guic ɛnɔmɔ mi gɔaa. A wi̱c jäŋä thilɛ luɔt. Never. Thilɛ luɔt. Bi la ɛn a lɛr yɛ mɛ jaŋ. Cɛ lɛn rɛ jal dɔaar rɛ jal nɛy dɔɔr. Kuan ni cam nɛy kɛ. Ci nɛy te baaŋ thil kuän ci nɛy cam walɛ ŋu daa happen. Këër inanɛ la kakɛ la tuɔk kulɛ mi̱th kɛ na kɛnɛ këër in la diaar inanɛ la ji̱ da cuɔthkɛ ba ka̱m raar ba kɛy ka̱m raar ba ŋäc yaŋ. Camɛ jɛ la ɣöö ciek kɛ galam ɛmɛnɛ camɛ jɛ cuŋ ɛn ɛ bɛ thuk. Kä këër ɛ jɛn min jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ti diaal bɛr wuɔth. Ɛ dɛl mi bo̱o̱. Kɛn ɛ wut jäŋä kɛn da̱a̱r ɛ kɛn cam këër ɔ kɛn jath yɔal ɛ kɛɛt. Kɛɛt in tɔt in te ji̱th in cɛr ciɛɛr nyin tian kɔn. Cam kɛ wut jäŋä kɛnɛ dɛl mi bo̱o̱ kɛ ɣöö bo̱o̱ ɛ animal ɛ kɛw. Ŋu puɔl yɛn dhɔran ɔ dhɔl lar yɛn kä lar yɛn ɛ kɛ yɛn dɔktori tëë dɔktor mi dee wä lat ni lia̱a̱ nɛɛni kɛ. Ɛn dee yɛn ku thuɔ̱k mëë a lat cieŋ ɛ ran ɛ Gat Macar ca bi jek cɛ li̱w. Gat Macar bi cɛ lɛ ben raar walɛ lɛl da̱ŋ ni yɛ kɛ kɔn. Ci yɛn ɣöö ci Gat Macar li̱w cia dee lɛ päl. Ɛn cɛn bi cop thi̱n tɔ̱tɔ̱. Ɣɔ̱l ni jɛ. A ci muk mia̱a̱ ɛ kɔn nɛɛni. Kä wut inani la riŋ ni kä ɣöö cian wëë githat yɛk mëë githat wä nööŋ mi ca yuɔr piny rɛy riɛc nhial ci gaat kɛ rɔ ben dueec jɛ. Kɛ ɣöö ram a wee let me try, let me try, let me try, let me try. Inɔ ba nɛy te däŋ ŋak ba jɔn derɛ tup bɛ tɛth. Ca thoŋ. Cu kärɛ duec kɛn diaal kɛ jɛ bɛ thil kɛn. Let me try, let me try, let me try. Yɛn diaal kua try. Ɣöö Riɛk Macar. Ŋa̱t dee rɔ wä thok rɔ mɔ bɛ wä li̱w kɛ ɣöö cɛ duun ɛ lat. Ciɛ jɛn dɔ̱ŋ bi bi̱i̱rɛ dɔ̱ŋ bi ɛ wi̱c jek. Ci thɔr kööt ciɛ bi jek. Nothing. Nothing. Ɛn kɛɛl ciɛ bi jek. Kä Nueeri kɛn kɛ pëël. Bi win ni kɛn kɛ winɛ. Nueeri kɛ winɛ. Kä mɛ lat kɔn ɛmɛ Riɛk Macar bɛ win ŋä kɔn. Kä banɛ bi banɛ win. Bɛ win ɛ wi̱i̱ bɛ raan kulɛ ben jiök ɛ tëë di ci ral ŋɔaŋ kɛ ɣöö jɛn ŋäc wi̱cdɛ ŋɔak. Bɛ lɛ ben nyuur bɛ na bɛ luäk ɛ jɛn bi raan kuany ɔ bɛ raan jiök jäŋ. Kä Nuäärä ken pëël wun Nuäärä mi cɛ duɔl lar ɛ ɣöö bɛ lat ca pëëlɛ. Never. Thilɛ. La jak giŋɛ bɛ giŋ bɛ giŋ bɛ giŋ ɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈ bɛ ben nyɔk ɛ luny ni jɔk bɛ nyɔk ɛ luny ni jɔk bɛ luɔc ni gi̱i̱ni kɛn i̱ gua̱a̱n tëëthi. Ɛ jɛn i̱ ku kɔn ɛ luäŋ puɔ̱r bɛɛl kɛ ka̱a̱k ti di̱t. Ti to̱o̱k yɛ kɛ kɔc cɔk jiath. Biɛ to̱o̱k piny, biɛ to̱o̱k piny, kui̱ci jol bi päl thi̱n ruel. Mɛ nhial dɛ mɛn ɛ bi ka̱n i̱ cɔpdu biɛ pi̱th. Tha̱a̱ŋ ji̱ nɛy ti la raan a go̱o̱r ɣöö bä tekɛ duɔ̱ɔ̱r cä duŋ ran bi lim la ji̱ ra yiɛn kɛ gac. Bɛ bi̱i̱ rieth inɛ bɛ yiɛn ji̱dɛ. Bɛ buuth inɛ mɛ bɛ ben i̱ wäri ruac nyɛn i̱ piny. Bɛ ka̱m ni raar jɔl a bi dɔm mi puɔ̱ny bɛl. Lɔc Nuäärä nɔ. Mi cia rɔ jek guic yɛn Nuääri kɛ failure, cikɛ failure. Nuääri cikɛ failure. Bi mɛ nɛn yɛn ɛ kar kɛ nɛn ɛ ba lath inɛ. Riek Machar bɛ lɔ mi puɔ̱nydɛ. Mëë ca lar Taban ba wä nööŋ cɔwkiɛn kɛ nɛy nyɛ jany. Cɔwkiɛn ɛ ca wä nööŋ ka nööŋ ci ben ɛ pua̱nykiɛn ci nyuur kɛn ɛ South Sudan. Kä South Sudan. Yɛn dhɔl lar ji̱n tëë pay dap yesterday guamɛ ci lɛ bɛ riɛɛr ji̱n kä ɣöö Riek Machar ba näk. Ɛ nɛy ci wä dɔɔr ci wä lat. Just the signature kä jiɛc Amer tëë mi ilɛl. Jiɛc Amer tëë kɔn tëë ci rɔɔdiɛn nyɔk mi kap kɛ rɔ nhial cikɛ lem ci wä di̱t tëë cia jiɛc Asuɛt ci wä ko̱r. Ji̱n ci wä lat ci wä ko̱r. Nothing. So yɛn ca ruacdun ca dhɔl. Ku yɛn a lat li̱w Riek Machar wala ku yɛn a lat ɣöö tëk Riek Machar ɛ mi lot yɛ ca yɛ dhɔt kɛ jɛ nɔmɔ nɛy diaal. Kɛ Riek Machar ɛ lo̱k kɔn ɛ ci kɔn dee wä lat ja̱ŋ bi nɛy näk ɛ kɔn. Kiɛ ja̱ŋ ci nɛy bi näk ɛ kɔn ja̱ŋ näk näk ni ɛ nɛy. Ni ɛ wec dee yɛn ku lɔ ruac i̱di. Dee lɔ jiök ɛ jur diaal kä Southern Sudan dee jiök wa lɛ yɛn kua̱r nɛ wuɔc ɛ yar thɔŋni. Ɣöö cia näk kua̱r ikun la ko̱ la yak kɔakɛ cia ŋic. Ga̱a̱c Tut näk ɛ Nuäär. Abdalla Cuɔl Dɛŋ, Abdalla Cuɔl Dɛŋ Luɔth näk ɛ Nuäär. Cia ŋic. Ɣöö lɛ yɛn kua̱rkun lɛ yɛn ka näk. Ŋuudiɛn näk ɛ Nuäär. Wut ber ti cɔl i̱ Wutɛɛr näk ɛ Nuäär. Dee kul tëë ti ci yɛn lia̱a̱ Riek Machar ci yɛn tuɔr. General Matip Nhial cɛ ken kɛ thukärɛ. Ca Nuäär wä kɔk, Nuäär ɛ la dɔktor ɛ jɛ näk Matip ɔ. Kiɛ yɛn ca ka liɛŋ kɛ na. Ɛ jɛn cia ŋi̱cɛ. Ɛ i̱ ŋak ɛmɔ ci nɛy go̱r a wony rɔɔdɛ wala dee näk ba näk ni jɛ. Ɛ jɛn ɛŋu ca ji̱l ku näk ɔ. Ɛŋu lɛ yɛn a nhɔk ɣän nak ɛ kua̱r kɔn ɔ mɛ ca ji̱n puɔ̱nyni mi nhɔk ɣöö bi li̱w di rɔ wuth thop dee inäk. Di ɛ wä ni nhiamdɛ ki̱t cɛ i̱ dee mɛ ɣer mi ciɛ jiök inäkä cä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ nyinku kɛ li̱eŋdiɛn. Cä lɛ wä lat näk raar bɛ ren in. Dee na jiök bar jɛ dee i̱ bar tawal. Ki̱t cɛ gi̱ bɛ dɛɛm. Mi riɛk ɣɔn bɛ ci luny jɔk ba kap ni yɔm ɛ gapɛ. Ci kɔn lia̱a̱ dämandan kä gua̱ndan kä kueeran ci kɔn da̱a̱ lat lat kɔn kä live TV. Kɛ reason mi nothing. Riek Machar yäŋ kuëë a yäŋ kuëë yɛ ka̱m jɛ yɛn tämɛ bi jɛ naŋ gari kuaran wun kuany. Ŋa̱t dee yɛn ɛ wä kuany ɔ ram mi ca dee lar bɛ li̱w kiɛ ram ca dee näk mi ca dee luäŋ kɛ däk. A ram mi dee ja̱a̱ŋ mi mat kɛnɛ Nuääri mi ci nyan mi dee nyan ruac Riek Machar. Mi ci ɣöö yɛn ɛ ila ruac kɛ yɛn jiök cikɛ yɛn a. Tëë ram mi dee wä ruac mi dee leny ni ruac Riek Machar. No. Thil ram dee ruac mi dee leny ni ruac Riek Machar. Mi dee Nuäär wä mat kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛ dee Jinub Sudan diaal mi dee wä mat. Riek Machar jɛ luäŋ na kɛ mat ɔ ɛ jɛn kualɛ lo̱k ɛ wut jäŋä. Mi wa wä nhɔk ni jɛ Riek Machar ɔ bɛ ti diaal bɛ ka wi̱nɛ. Mëëdan wa bi na wä mat ɛ la union kɛ jɛ lap cɛ lo̱k. Ca thɔɔth ŋok. Ci na li̱w thi̱n. Ɛn täämɛ cɛ lɛ nyɔk i̱ jɛn i̱ ca nyin wec i̱ ca kɛ cäŋ. I̱ ram a ka̱m kɛ duundɛ. Ma ram a ken wä dɔɔr ɛ jɛn i̱ Kiir cɛ ŋɔak diaal muk kɛ jɛ. Thilɛ daap, thilɛ ley dɔaar, thilɛ liɛth, thilɛ kalamfar kɛn diaal cɛ nyin käp kɛ nyin kä. Thil ram wä nhial kɛ billion Bi trillion. Thil ram cikɛ a kap i̱ cä wi̱i̱ nhial kɛ lɛ kɛn ɛ duɔth ni piny mɛ. Ɛn Kiir mi guic jɛ bikɛ jiɛɛn kɛ jɛ one day kiɛ bi gaat kɛ bikɛ lɔ riɛŋ cikɛ gaat cik bi riɛŋ. Yio̱w South, yio̱w South kɛ yio̱w ti jiɛk. Ba gaat kiɛ lɔ timɛ kɛn ba gaat kiɛ ba kɛ tim ni piny. Cikɛ bi li̱w ɛ juɔc ba kɛ näk ɛ tet. Kiir Mayar a liŋɛ gɔaa wä ji̱thɛ. Trillion ti mɛ bany piny. Kɛ ɣöö cakɛ bi naŋ nhial cäŋ cɛ li̱w. Bi kɛn gaatkɛ bi kɛn lo̱o̱ thuk kɛ cäŋ gat kɛl cɛ bi dɔ̱raar. Kä ci bi li̱w ni kɛn a juey kä ci bi li̱w ni kɛn a ɣöö cakɛ ciɛn bikɛ näk Jinubin. Mi wa̱i̱ jɛ kɛ nɛmɛ jɛn gat kiɛɛr talat cɛ riar cɛ raar bi nyɔk mi nɛɛni jɛ. Kä cikɛ bi cieŋ kä Jinub Sudan ba wä go̱o̱r wi̱i̱ ti gööl. Tin bi kɛ rɔɔdiɛn bar thi̱n ciɛ Europe ni Arab world, America ni anywhere. Bikɛ rɔ bar thi̱n jɛn gɔaa bi näkdiɛn ku gɔaa thi̱n lɔ̱ŋ ba ku go̱o̱r thi̱n. Cu te yuɔk yuɔk ɛ walɛ. I̱ tëëkɛ nyin Southern Sudan ti ci go̱k. Ɣöö ji̱n kuäär bumbum, ci ji̱n kuäär bumbum. Ji̱n kuäär mi bilit, ji̱n kuäär mi tupit. Ɛ jɛn kulɛ jäl wi̱i̱ kɛ diaper. Yɛn ɛ jiök bi cɔl i̱ Makui̱ Lueth. Kɛ jɛn nyuŋ gol inan in cɔl i̱ Kuɔl Manyang Jok. Bä ram min dee ŋa̱t kɔ̱kiɛn. Bia la tet ɛ Nuäärä nɛ. Ji̱n Kuɔl, yɛn ɛ Makuei, kɛ jɛn Kiir puɔ̱nydɛ. Bia la dee tet ɛ Nuäärä nɛ. Yɛn nɛy ti kɔn pal a Kiir la Kuothun. No. Kua Riɛk Macar kua päl. Say away. A ku jal a ku li̱w a ku tek palɛ jɛ. Mi go̱o̱r yɛn kuäär. Garɛ mer rɔ ciɛk. Ji̱n ŋuŋu kɛ ŋuŋu kɛ ŋuŋu mɛr rɔɔdun ciɛk dee raan kuäär kɛ yɛ a bɛ South Sudan a bɛ ruac. Cɛ dee ciɛ riet pa̱a̱r ku lɛ lar cieŋ i̱. I̱ ma kuac i̱ yuth rɔɔdɛ yɔ̱ŋ. Kä yɔ̱ŋ Nuäärä kɛn diaal go̱o̱k Nuäärä kɛn diaal a ka näk kumɛ. Go̱o̱k dee ca näk kumɛ. Kɛ go̱o̱k ti lo̱k ni slavery. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëë ka̱p kɛ na a liŋ li̱th wee na kɔk. Ci wuny nyieny ɛ liŋ li̱th cua wun näk. Cakɛ näk baŋ nak kɛ ko̱r. Guɛŋ wun dɛɛŋ näk ɛ Nuääri. Kɛ ɣöö ca liŋ li̱th ca wä moc, ca wä bol jiath ni dɔɔr ca wä lɛl la miɛm cua wä guer, cua guer, cua moc ɛ liɛth, cua liŋ li̱th kulɛ rɔth kɛ jɛ. Ala mi car. Kɛ ɣöö dee kut ɛ kɛ buɔt ɛ ga̱a̱c ni ti te muni di̱t ni nɛ. Lo̱kɛ ni wä bo̱r yɛn ɛ bi̱i̱ bo̱r ya̱ dee la̱th ran. Mi ca inɛn i̱ bi̱i̱ bo̱r la ba inɛk. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Nuääri. Tin dapkɛ kɛɛl kɛ guɛk. Cua jiath wä bul dɔɔr, cua guer, cua moc kɛ liɛth, cua liŋ li̱th rɔth mɛ cok. Cuɛ ben wi̱c ala car mi, ca la cuɔr ran bɔ, ca cuɔl mi dɔ̱diɛn bɔ dee ŋic bɔ. Lun wä jɛn ɛ bapɛ ni guɛk. The same wut ɛmɛ bɔ, wut Gawär. Mëë nakä jɛ bɔ, nakä jɛ bɔ the same thing. Ciɛ kueth mi dee kueth Nuääri, i̱ göök Nuäärä la ka näk, i̱ la ka näk Turuk. La ka gɔny kɛn, kɛ Nuääri. Kɛ la ka gɔny tɔ. Thilɛ Turuk mi ci gök Nuäärä mi ruɔ̱l ka̱n. Ala puɔ̱nydɛ lɛ kɛn ɛ kɔn ɛ tok ɛ gɔny. Ba käp ba luny, ba käp ba luny, ba käp ba luny. Mäni ɣöö cɛ ku com ni lɔc tɔrɔk wi̱c Turuk ɛ ku ŋa̱c ɛ ram mɛ ca lo̱k. Bɛ duun ɣöö ka̱n bɛ naŋ bɛ wä nɛ. Kä kual nɛn ca bumbum ɛmɛ. Nɛy ti wä bul i̱ jiath dɔɔr ɛ ba lɛl amiɛm cua ku lɛ guär, cua ku lɛ bi no̱ŋ liɛth. Cua liŋ li̱th ku lɛ wä rɔɔth kɛ jɛ. Ga̱a̱c Tut muɔc kɛn gua̱n ɛ kɛ mec. Kä ba yɛ wä ka̱m guɔ̱r Ga̱a̱c Tut ma walɛ cɛ kɛ nɛn. Mec tëë kɔn ɛ a ka̱m ɛ bɛ wä kɔak ci ja̱a̱ni bɛ wä kuɛɛn ɛ kɛ. Kä jiɛn ɛ tëëk ɛ ciek. Cɛ kɛ nɛn. Ma gatdɛ kɛ kuɛɛn ɛ ni nyɛ cie mi nyɛl. Ni kä wun ki̱i̱r ni ɛ jɔm ma dɛr thani ɛ guanan nya wut mi ya lam nhial. Ɛ jɛn kuɛɛn ɔ wut ɛ ni Ga̱a̱c Tut ŋa̱c ni puɔ̱nydɛ. Ɛ wä lɔa, I don't know. Kuɛɛn jɛ. Te ni ɛ gatdɛ ca wut cie mi nyɛl. Cɛ lɔw ti kɔn cɛ kɛ nyɔk len kä gat bal. Wut cie mi nyɛl mi cɛ tekɛ tɛr kɛ lɔw kɛ tɛr mi jiɛk. Jan dhɔr cie nɛɛrdɛ tämɛ jɛ la wut ɔ. Dhɔr cie nɛɛrdɛ. Kɛ cie nɛɛrdɛ te ɣɔk ti ŋuan. Ɛ thuɔ̱k ni mɔ. Cuɔl Dɛɛk näk ɛ Nuäär. Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ cuɛ duŋ Cuɔl Dɛɛŋ cuɛ ka̱n. Kɛ po̱o̱rɛ ɛ jɛn ɛ ku nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny lɛ ben jiök ma i̱ duŋ Cuɔl Dɛɛŋ cikɛ no̱o̱ŋ ni kɛ yi̱ teŋ. Kɛnɛ po̱o̱r Cuɔl Dɛɛŋ. Ba i̱ näk ni ɛ gua̱a̱r no̱o̱ŋ wi̱i̱ Cuɔl Dɛɛŋ thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱r biliw thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱rdan ëë ca Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ bɛ näk thi̱n pi̱c kuäär kɛn ni nak kɛ Cuɔl Dɛɛŋ thi̱n. Ca Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ bɛ näk ni thi̱n. Kacdun kɛ Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol tɛɛrɛ ni ruec biey. Mi kuɔp mi ka̱m mi jɛ kɛ tëët ciɛ jɛ lar ɛmɔ bɛ rɔ cuŋ bɛ gua̱a̱r Riɛk Macar bɛ kɛn. Ni ɛ jɛn cɛ dee puc. Lo̱k ɛ liaar. Ɛŋu ca näk ɔ kä nueerikiɛn a i̱ ɣöö bɛ ruac ri̱i̱ŋ kɔ. Cäŋ ci ta̱a̱ bin kɛ kui̱du. Bi gɔaa ni mëë jiök ɛ ji̱ kɛn ni mi wi̱i̱ ɛ nhɔk. Ba i̱ päl ca i̱ bi yiɛn mi wi̱i̱ ɛ lo̱k bi nɛ i̱ yiɛn kä ba i̱ näk. Ciɛ jɛn. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱r nan dee pek thi̱n. Cien bi wä ɛlɔ̱ŋ. Yɛn gat ti ruac ti ŋot kɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ ci gat mi ca li̱w, bi gat mi ca li̱w, bi gat mi ca li̱w. Kuanɛ rɔ niɛk. Wanɛ kä riet. Riet tëëkɛ Nuäärä wanɛ thi̱n. Bi PhD mi Puɔt Akɔbɛ mi ri̱i̱r naakɛ jɛn täämɛ kä Puɔt Akɔbɛ bi ba̱ny wi̱i̱ kɔm ɛmɛ wi̱i̱ tɛy bɔlɔ ɛmɛ. Tɛr amɛ kɛ wut jäŋä bi nɛy tɛr kɛ Riɛk Macar kɛɛl. Kɛ cä lar yɛ cäŋ ɛ dan ɛn, I'm not a supporter. And the main and the root kɔr Riɛk Macar. Ciɛ the main and the root kɔr wut mi la cɔal i̱ Kiir Mayar. Mi luk ɛ Nuääri ma ɣän luk ɛ ja̱. Mi nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ ma ɣän nhɔk ɛ, mi nhɔk ɛ Nuääri ma ɣän nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ. A do̱r diɛ bɛ dɛɛm cien bä mi wär dhɔr ja̱a̱ni kä thilɛ nɛy kaar mi ca wä mat kä ja̱a̱ŋ. No. No. Ji̱ ram mëë laarɛ i̱ tëëkɛ nyɛ tuɔɔc dɛɛŋ i̱ kɛ nyɛ ruɔ̱p dɛɛŋ. I̱ wut Nuäärä kɛnɛ wut jäŋä ɛ gaat Malɛn kacdu mëë wal. Cuɛ nyɔk mi lat yɛ kä history cuɛ nyɔk lat. Thilɛ nyɛ tuɔɔc dɛɛŋ, thilɛ nyɛ ruɔ̱p dɛɛŋ ti nyier ciɛ kɛl kä nyier wutdä. No. No. A yɛ lar ja̱a̱ŋ ni maar kɔn. Ja̱a̱ŋ ti maar kɛ kɔn kɛ ɣöö canɛ ja̱l kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kä naal. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ci wul nyieth ti tämɛ kä ji̱ kɔn kɛ wi̱c. Kɛ ja̱a̱ŋ Padaŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti dämaar kɛ kɔn kä kɛn ja̱a̱ŋ ti ci kuɛn ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn ja̱a̱ŋ raan jiɛn wi̱i̱diɛn bɛ ben ni rɛydan. A bɛ ben ɛ kuäär kä bɛ kuɛn thi̱n kä bi gat di thi̱n bɛ bul joc thi̱n. The root kɛ ja̱a̱ŋ cɔal i̱ Mandara. Mandara dɔ̱kɔn tin tekä i̱ kä Juba kä Equatoria. Canɛ ja̱l kɛɛl kɛ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë jäl kɛɛl kɛ kɔn kɛ ɣɔk. Ti go̱o̱r gua̱a̱p bi ɣɔk laak thi̱n. Kɛn kɛ ben raar rɛy pa̱a̱m kɛ ɣöö nhɔk kɛn gua̱a̱m ɛ kuäär ɣɔ̱kiɛn kɔn mɔc ni kɛ kal. Ba kal ba jɔkdɛ duac cuac dɔk bikɛ tɔ̱ɔ̱c i̱ ruun ba kä luny bikɛ wä raar. Ɛ jɛn i̱ ku kɛ rɔ näk kɛ jɛ kɛ lony. Mi ci yaŋ naan yaŋ lual naan mi ci lony ɛ käp. La ma da̱a̱r jak ban kɛ mut muk mut derɛ taŋ kui̱ ma mut kui̱ ma mut. Mi kenɛ luny näk bi luny moc ɔ buɔt mi di̱i̱t kiɛ ba cam kɛn da̱a̱r ɔ. Ɛ kɛn nɛy dee jäl ɔ kɔn kɛɛl mëëdan mëë bä na kɛ jɛn jɔk nal ɛmɔ. Bar Kazal cikɛ nɛ kɔn. Cikɛ Jinub Sudan. Bar Kazal cikɛ Jinub Sudan. At all. Mëë cakɛ juɔc raar kä Jubɛ. Mëë cakɛ juɔc raar kä Egypt. Kɛ kuël ŋɔaani cakɛ juɔc kä Kordofan. Jɛn gua̱a̱th cakɛ juɔc thi̱n. Janjaweed ni ti cɔal Darfur ti Bar Kazal ya rɛydiɛn ɛ tämɛ. Right now ɛ te ruac thokdanɛ. A jɛn gua̱a̱th ci kɛn ɛ jac kä nhiali. Cukɛ te thi̱n few years. Kɛ kɛn kɛ mac kɛn nyin nath. Cuakɛ tëë ko̱r yua juɔc raar. A jɛn wee iku kɛn ben jek Madiŋ Awil. Cu kɛn Madiŋ Awil ku yiɛth. Nueeri ka jɛ rɛy dɔaar kɛ ɣɔɔkiɛn gua̱th ɣɔɔk laak thi̱n. Lɛ kɛn wee ma mëë ca Bar Kazal wä thiam piny. Tëë nɛy ti car yi nɛy nɛn. Nɛy ti car yi a nɛn jɛ nɛn tämɛ ca juɔc in jiääk in. Wut Bar Kazal cɛ i̱ päl. Lomɛ ji̱ kä bäärɛ ji̱. Lomɛ ji̱ kä camɛ ji̱. Kä mac ji̱ nyin ku. Jɛn dee kɔn lar kɛ na. Gɔaa ni kumɛ Kiir. Yɛn gaat ni ku kumɛ Kiir support. Banɛ lac bi ce̱t kɔn bikɛ ni̱nɛ. Mi wa yi pälɛ ram jäl kɛ ciök da̱a̱r rɛw ca yi pälɛ lɛt naan lɛt ci rɔɔdɛ loc wi̱cdɛ mi kuac cie yak tharɛ raan cɛ yi päl. Mi wee liŋ bɛc ko̱ bɛ yi guic ni cieŋ dɛɛr la ruac yi la nuäär yɔm wä cieŋ kuny. Ka jɛ ni ŋuäkdun a bɛ yi cam bɛ yi näk. Bɛ yi cam ni ji̱i̱dɛ. Thank you. A jɛ nan dee lar yɛn ɛmɔ mi rɛwdɛ. Pan tëë ruac mi cä lat. But cä ni bä lɛ lat ɛn bä cäŋdɛ bä lɛ jek. Ɛnɔnɔ. Tëë ram ci correction wä la̱thi̱n. Ɛ jɛn i̱ jɛ ruac i̱di kɔn bo̱o̱th kɛ nhiam. Lakin ruac bä wä ca mix kɛ ruac mi dɔ̱diɛn ciɛ duer. Ŋot bä gɔaa. Kɛ ciɛ jɛn kɛɛl mɔ ciɛ jɛ lat kɔ. Mi ciɛ jak ci kɛn ɛ jek. Thank you. Ci lɔc tɛth. Ɛn dämandu rɛy col rɛy jɛ pek ŋuamɔ. Thank you very much.